How una dey, my people? Welcome back. This is your boy again, Adams Link, and co-host here, celebrity local man. Local man. So let's talk about Mr. Ibu's burial, Shout and Bundle. Firstly, my sympathy to the Mr. Ibu's family, and also I wish him well in the year after. But let's specifically talk about Shout and Bundle. You know, Shout and Bundle is a Ghanaian sensations. You know, he just, I don't actually know what he's talented for. You know, nowadays for social media, you don't really Na content creator for Ghana. Necessarily have to have talent before making it in life. In every year nowadays, you don't necessarily have to have talent Influencer in before making it. Just do some crazy stuff. That's how we have this Kaduna, this northern guy who has a person get anger issue. That Angry Bird. Alhaji. Angry Bird. So e get anger issue. Use anger issue to dey make money. Oh boy. You see this life. You use the anger well. E anger, if person get anger issue, na this You manage the anger well. Use anger issue to dey make money. Well, Shout and Bundle made a mistake. Coming to Nigeria was a great thing. People love him over here, but he made a mistake. The mistake was he didn't read our new rules and regulations. That we have taken this matter really, really serious. He was spraying naira in Nigeria. He was spraying naira in Nigeria. That's the issue. And that's the video. See, with his short leg. Yeah. You know, the guy like to display money. He was abusing, no, not spraying. He was abusing and mutilating naira, spraying it, and people were stepping on it. He was spraying it up. People were stepping on it. Well, however, Nigerians are now calling for his immediate arrest. Immediate arrest, and which I also support. Which I also support as well. Well, now he has issued a public apology, apologizes to the Nigerian federal government, apologizes to Nigerians to please forgive him, that it was just a honest mistake, according to him. Okay. So wetin Nigeria want again? Yeah, this is youngest richest nigga in the building. I'm here to apologize all to my Nigerian brothers and Mr. President Tinubu and EFCC. EFCC. I'm here to apologize, give you people. I didn't come to Lagos to break any rule. Lagos is my next home. And I love all my Nigerian brothers. So I'm sorry, suppose I come there and spray money. It's not my intentional. I was bringing dollars there and I spray the dollars, the dollars come finish, and I go exchange that naira and spray it there. So I'm here to apologize to everybody. I'm not coming there to I'm not a, like, disrespecting or anything. No, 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 no. I can't disrespect the rules because all the country and the president, EFCC, they did for us to protect us, to protect the country, everything. So I'm sorry for what I'm done, and I'm here to, and I want you people to forgive me, forgive me, forgive me, forgive me. I can't disrespect the country. He say e be dey spray dollar, dollar finish. Where was spray dollar? Yeah, he spray naira. No, normally, based on for your matter, even you and me go know say you no know about am. Even though you don know, you don hear about the thing before. You know, based on it's not part of us. So it's a common mistake anybody can make. E get some people you go be say they no dey waka pass there, but you waka pass there based on say you no know. So on a very good day, I believe it's a mistake. So for, and number two, so called people wey dey call EFCC to arrest him. For northern here, me see dem spray dollar. Politicians dey spray dollars. Alhaji dem still dey spray dollar. Some Yoruba people still dey spray dollar. Some Igbo men still dey spray dollar. So when they point out at those top top men wey dem dey fear to point out at, Because this one is a common mistake wey anybody fit make. I fit go Ghana now go do wetin dem no dey do. But me, I believe say na their normal way of life, based on na the normal way of life for me here. Because this guy, if you check him out, if you watch most of him video, he dey spray money well well for Ghana. So na normal thing wey don be part of him over there. But if you say the guy don dey, he base in Nigeria for years, we go know say, ah, you know our rules and regulation, but you choose not to follow it, then this is what you go for it. So to me, oh, it's a common mistake. So wey dem don free the guy. He don apologize. If you say he no even apologize for the, see dey drag am. He don apologize, say it's not intentional. So I believe it's normal, common mistake. Common mistake. If EFCC wan show their work, dem know top men wey dey still dey spend money for their occasion. So where dem go all those men? That's just it. Okay, now according to very local man, say let us free Shatta Bundle, let us forgive him, and allow him to go scot free. You understand? No wahala now. If na wetin you want make the federal government do be that, but no be everybody agree with you. I know. Some are still saying, get him arrested so that he go show good. He will show say yes, Nigerians are really really serious. After all, dem dey arrest most of our people abroad. Like wetin dem do Tems and this person, dem set them up, arrest them immediately. So sometimes make Nigeria, you know say if you check it out, we Nigeria dey respect Africa foreigners pass o. For half Africa. We no go ever hear say any foreigner just come accidentally, dem just arrest am without he no do anything like to really show say he do something. Yeah, yeah, yeah. But however, since you say we forgive him, no wahala. Well, that is left for EFCC though. Yeah, that was EFCC want to forgive him. Dem get the power. So let's talk about an issue that happened, a confraternity issue. A confraternity issue. One thing I know be say una like cultists. So I no go pity for this boy. Make dem kpai. Honestly. And if dem kpai you, you may be cultist, I go still laugh you, I no go pity for you. Because I remember many times, the last time I talk about cultism, if you SARS people insult me, eh? Hey, that is why I forget. Nigerians, dem like cultism. Cultism, eh? Based on those people wey insult you, dem like celebrity cultists. Okay, dem like, okay. Celebrity cultists. Dem like celebrity cultists. But poor cultists, poor cultists, dem dey against am. Exactly. Thank you very much. Which cult na cult? The cult na cult. Dem like celebrity cultists, but poor cultists, dem dey strongly against am. Now let's talk about this guy, make dem kpai. For Tasud. Which school be that? Tasud. It's Tai Solarin University. Okay, Tai Solarin. Okay. So I'm just going to read what, according to what happened. Somebody said, "Laugh out loud, na cry I just dey cry since 30 minutes now. I don't know who asked me to come inside Ijagun. Na ETF wey I stand dey bring this boy come out of exam hall and started stabbing the boy and pointed a gun at him. They took him straight to the bush and kpai him. That was when security came with guns, but the killer had left. So they carried the guy on bike to medical, but he was already dead. A final year student was signing out today, was brutally attacked by cultists who stormed the exam hall, beating and shooting him at the Tai Solarin University of Education." Now, dem say the incident, according, dem say Nigeria have now confirmed that the situation of Tai Solarin University is very true. There is an ongoing cult clash between Aye and Eye, and someone was stabbed. Reports indicate that the victim did not survive. We are investigating a video related to the incident, and we provide update as soon as possible. Okay. There's one particular Naija dem confirm. Make dem talk about this Naija, new Naija matter. See the guy here. Yeah, wey dem kpai. See the guy make dem kpai. Na the body be that. For the final exam. The final exam, oh, and if you see how e look good here. Final exam, this guy don kpai for nothing. While I go feel pity for this guy. Now this kind guy, na him go comment. Abeg, leave cultist matter o, make you face your front o. To tell you the truth, eh? Why I go join? E don tey wey we don dey talk about the matter, so the matter myself dey tire me to talk be say, because I believe so far you fit dey talk am, or so far you fit dey listen to us, I believe say all of us don mature. No small pikin among us again. Exactly. So I just believe say everybody know the best for themselves. Because if we keep on repeating the same thing, no join cult, no join cult, it's a wasting of your time or my time. So it's a common thing wey be say normally me myself, they kpai that one yesterday, they kpai that one last week, they kpai one as we dey talk now. I go come say foolishly, say na wetin I wan do be that. So to me, you know the best for yourself. For yourself. So go for the best. If you think say na cult be the all am, na im be your plan for life, good and fine, go for it. Go for am. So that's just it. Go for am. That's just it. Free. It's a free world. It's a free world. It's a free world. Go for am. But do not, if they come catch you, no dey shout again. No dey shout say. I was not there, but I believe na one day this guy wey kpai now decide to join. Na one day he join. And na only wetin we see, na we talk. You no know, maybe he too don kpai person before. You understand? So that's why I just say Why I go pity for you? That's just it. Why I go pity for you? I dey sorry o, if not, I say they kpai you. For the condition of the country now, I no see wetin I go join. Eh? Na cult I come say na im be my next target. Celebrity cult is sweet o. Celebrity cult for big men is sweet o. You will see them. You will see knack with them. Yeah. Even, They go even dey hug themselves. Breke make get money, go see hug themselves, knack ogede. But you, make you dey inside village. Make dem dey pay school fees for you o. Dem dey pay school fees for you o. Dem kpai you well. Wey see dey toast girl inside bush for roadside, no get house. You no get house. See dey do old school pattern. Baby, how far? Abeg, abeg, na you, na you, but the thing is that any innocent person, make any innocent person no. And the issue sometimes, e just be say sometimes we dey, thank God say you even mention innocent person. Na Jew sweet pass o. No, I wait first. Sometimes, sometimes, if cult person kill, kpai person, sometimes we dey quick to judge too, which that one too, one way or the other, we dey wrong. Based on, dem fit kpai person wey be say no dey cult sometimes. E dey happen. Maybe you don step on the one of their toes, or maybe dem dey drag babe with you, you no wan give up with the babe. By the end of the day, if dem kpai that kind of person, the way we go judge am, we go say e dey cult. Dem fit drag babe. I call, if you fit drag babe with cultist. No, they fit, you don imagine if E dey happen. E just be say we never hear, e dey happen. Girl stand for here. Girl stand, this one dey talk to her, you dey talk to her. No, no be dragging like that. How, I see. Oh, maybe one cult dey, maybe I dey date girl now, which I believe say, ah, na only me get this girl for school, blah, blah, blah. Maybe one cult dey disturb her, and the girl dey turn am no, and dem know say na me dey in charge of the girl, based on na me, dem go come warn me say, "Guy, leave that girl." I say, "Carry the girl." Leave that girl. If you love the girl, you no go carry, and you too wan do small hard. No, some guy, no. Why I go fight for girl? No, some guys are doing it. You are talking based on yourself. Some guy no go leave girl. I dey teach them now on how to do am. No dey tell them say some guys. No, I dey talk wetin, I no be say I support am. I dey talk wetin fit cause. I know. Now I dey tell them say if you dey drag girl, you be mumu. They dey fit dey drag girl. Na girl dey know where they go. If my guy go meet me say leave that girl, I say carry the girl. I go even call am for your presence. See, leave me alone. This guy dey look for you. Na him get you. Na him get you. What is my business? If the girl want you, he go meet you. If the girl want me, he go find a way come back. So many ways dey wey be say you fit offend them. No, no, no. No, I just use that girl as example. What I'm trying to say, so dem dey kpai some innocent people. At the end of the day, so far na cult dey kpai them. Okay, we dey assume say na cult. Na cult dey be the person wey kpai. So sometimes we dey get am wrong too. Yeah, I know, I know, I know, I know. So based on wetin we talk, be say if you are innocent and this kind of thing fall for your head, It's a pity, sha. May your soul rest in perfect peace because you don suffer, you don suffer. Jew. Na Jew. That time, dem go call person Jew, people dey vex. Na now I know say Jew sweet. Honestly speaking. As at that time, make people go school, people dey first say dem call am Jew. Jew sweet, I know say sweet sometimes. Because if you are a Jew for school, you go oppress you well well. So Jew sweet, e no sweet. Dem dey oppress you well well for that age. Tell me how Jew dey oppress. I dey oppress Jew. Tell me how. Because me, I was a Jew for school. Dem no oppress you. How you want to see me oppress? Yeah, okay. I go class, I dey back, I sit down. Back, back, I sit down. I come line, you and people come front. I go see from now, you wanna come front. You no oppressing me. You know the bad boy, people wey dey sit down for school for back, you know, no be Jew dey sit down for back. Ah, okay, I dey front anywhere. Na just dey front. Anywhere. The thing be say, the good student, na dem dey front seat. The thing be say, na you dey carry yourself come outside. Yes, sir. For people to oppress. One thing, you understand? For school, if you dress too much, na problem for you. I lie. If you get swag for school, na problem for you. Take it or not. If you get swag for school, na lie. Only that when I say na problem for you, your dressing code don bring you out already. If you dey dress, e don make people know you already. When you fit dey safe for school, wey be say na when you no call anything attention, and how you no call attention be say you just dey, you know, when you say Jew, that Jew wey you call. People dey wey get attention, dem no dey mind. The only thing be say, where dem for dey, if you dey inside school premises, dey dress, nobody near you. Na you dress for yourself. Let's be honest. Nobody come to you except if you are following some particular group. Maybe no be, you don be friends with person, maybe cultist. Na dem go assume. So for school now, you get swag, nobody. Nobody send your papa. Baba na lie. Nobody. E dey attract. If e attract. E dey attract. See. See. And anything, no worry, man, anything wey attract people, wey make people know you, na your type dem dey find. Make you join. Anything wey be say you are popular in school, you may be quiet, but I no know that guy now. Dem dey call am John, wey dey dress well, wey dey always push up. Now, only that guy wey dey dress well, everybody don know say na you. You don call attraction. That attraction wey you call, they will come after you. How? They need your type. They dey find person, people wey be say they dey well popular. Oga, if they need your type, you say you no dey join. I never see where they for force person join cult before. Baba, they dey force. Make person comment. Only wetin fit help you. Na lie. No, no talk say na lie. Me and you don do video before wey you talk. I know, I know. So don't say na lie. Na later, don do later. And e don happen to my cousin brother before. Only wetin save that guy life na when they change that guy school. See. Person wey dey 200 level going to 300 level. But they want am, this one want am, this one want am. If you join this one, it's in danger for this one. If you join this one, it's in danger for this one. So the best thing, after the guy, the first time he no tell him parents, he dey run comot for school because the guy life dey at risk. This one dey threaten, this one dey threaten. We be dey look am as normal threat, as normal threat. One day, one day e go set. And if e set, na me and you go still come out say it's a cultist, that's why they kpai am. You get my point? So sometimes, wetin we dey, well, as in, I get your point too. But some of these guys wey dem dey kpai too are innocent. When this guy tell him papa, him papa no take am serious, say, based on say, "Ah, me too, I go school, I see that kind of thing for school, I see am." But when the threat come dey like much, wey be say e get a whole semester, the guy no go school, but he no dey house. At the end of the day, he open up to him mother. You know, mother dey get that fear, mother, parent, popsi. At the end of the day, they change the guy school. As I'm talking to you, this guy now is a family man wey dey US with him family. But imagine that guy by say, since they threaten, man enter one, or I no wan enter, I see there. If they kpai that guy now, he go dey with any family for US? No, they go don waste am. So, my bro, many things dey wey be say e go happen, but at the end of the day, you no even dey among them, but e go happen to you. So just the prayer be say, may we dey more careful and wey God guide us. That's just it. And no pull your, no chew, no bite wetin you know say you no fit chew. Okay. So na just the thing be that. Well, thank you guys for watching. Boy, Adams Link, and very local man.